Headlines kan mga bareta, problema sa tubig inumon na hali sa MNWD, dapat awan prioridad, sabi ni Alcalde Nelson Ligacion. Curfew sa Siyudad ng Naga, hinagad na haliuna. Rollback sa presyo kan produktong petrolyo, da inamati kan sektor kan transportasyon. Simbahan at halalan 2022 Political Forum kan Archdiocese of Cáceres natapos na kan subagli. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Para ki Alcalde Nelson Ligacion kan Siyudad ng Naga, dapat prioridad kan Metro Naga Water District na matawan solusyon ang problema sa tubig inumon. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Ipinahayag ni Mayor Nelson Ligacion ang sa iyang pagkadisganar sa negatibong kinakaatubang ngunyan kan Metro Naga Water District. Sabi sa kuya ni Chairman Gilbert Albero, nainot si implementasyon ka itong termination and therefore itong TRO moot and academic. Mayo nang pupugulan dahil terminated na. So dahil man na pwede mag-opisina po si Engineer Vir Luansing. Pwede subuot na pag-ulayan sa ibang venue ankun isay an maribay kay Engineer Luansing. Alagad ay dapat isaalang-alang ang problema kan namamanwaan sa tubig. Diit si nagbubulos na tubig. Minsan Mayo. Iyo dapat po yan. Pag naresolveran yan kan MNWD, mariresolveran man si pagkalugi. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Ludwig. Mientras tanto, nakaabot naman sa kaaraman ni Alcalde Nelson Ligacion ang sinasampung problema sa maluyang bulos kan tubig sa mga barangay kan Peña Francia, Mabolo, asin Barangay del Rosario. Susog sa Alcalde, ang isyu sa non-revenue water ang dapat tawan solusyon kan mga opisyales kan MNWD. Kadakol na leak, labot, si inaasahan na volume kan tubig na nagdadalagan sa tubo papunta sa mga consumers. Dain nakakaabot, gabos. Iyo dapat yan ang fokusan, tuunan in pansin, bako ining manunungod sa kung si Isay si magtukaw bilang General Manager. Alas 8 ning aga kan subago kang magkondusir ning repair ang Metro Naga Water District kang sa indang submersible pump ang motor sa Panikwasong Pump Station. Huli ka ini apektado kan maluyang bulos ning tubig ang mga lugar kan Panikwason, Carolina, Barangay Karangkang Magaraw, Camarines Sur, asin iba pang pagtaraid na lugar. Inasigurar man kan manihamiento kan MNWD na tulos nilang ibabalik ang supply kang tubig oras na matapos ang patrabaho. Maski nagkaigwan yung pag-rollback sa presyo kang produktong petrolyo, kay pamansubot ininin epekto sa pagsakit na pinag-aagihan kan yaon sa sektor kan transportasyon. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Kulang pa yan ang kinaglan sa sinasabi kan magkakaparaga mga jeepney drivers sa siyudad ni Naga matapos ang paguba kan presyo kan petrolyo kaso bagong aga. Sigun kay Rolando Olabiaga, ana jeepney driver kan biyaheng Pakol Sentro Naga vice versa. Daiman subota patas ang paguba kan presyo kan petrolyo ninhulita kan nakaaging semana nasa 13 pesos ang paglangkaw kan krudo mantang ang binaba nasa 11 pesos na ngunya na aldaw. Kaya nanindugan ngunyan ang driver na kulang pa ang binabang presyo kan krudo tangani nga makabawi sa ganansya nga sendang nakukuha sa aral daw. Kulang pa talaga. Kung isipon kulang pa po. Tapos sarong taraasan lang ani kang si pagtaraasan nasa 12.50. Basta aro pa yan. Tapos ibababa, i-roll back lang ang krudo, nasa 11 lang. Pero angat pag-iraray baga ang pagtaas ninda sa pagbaba. Ngunya na nasa Alert 11-1 status na ang siyudad ni Naga, 100% naman ang kapasidad kaya na pasahero kada biyahe kan mga jeep. Alagad pangapudan pa man garari kan mga drivers na matao ang ayudang dapat para sa sainda, lalo na ang subsidiyang gikan sa LTFRB. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak.
Ang probinsya kan Catanduanes asin Camarines Sur ang nakuaning 100% coverage sa ginibong National Vaccination Day Round 4 sa Bilog na Bicol Region. Sa report ni Dr. Monray Aisia Mansilla, pamayo kan Communicable Disease Prevention and Control Cluster kan Department of Health Bicol, nagsunod sa nasabing duwang probinsya ang Masbate, Sorsogon, Camarines Norte asin probinsya nin Albay. Ang naka-achieve po ng 100% coverage ay ang mga probinsya po ng Catanduanes at ng Camarines Sur. At ang sumunod po sa mga probinsyang ito ay ang Masbate at 80%, Sorsogon at 70%, at ang Camarines Norte po at 63%. Ang Albay Province po ay nakapagtala lamang po ng 46% ng ating coverage for the National Vaccination Day. Sa pagbabalik kang news break, tulak ning Shabu sa probinsya kan Masbate, arestado. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante. Ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Padagos pa sa mga bareta para mapugulan ang pagluwas sa tinampukan mga residentes kan syudad ning Naga. Durante kan ipasunod ang halangkaw na alert level status, nag-implementar ang syudad ning Naga ning curfew. Alagad mo niyang gusto na ining halion. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Ipinaabot sa sangguniang panglungsod kang Naga ang paghali sa curfew sa syudad. Obheto kan privilege speech ni Committee on Investment, Trade, Industry and Economic Enterprise Chairman Joe Perez na ipaabot ang sentimiento kan alkalde asin mga negosyante manungod sa paghali kan curfew. Sa tahaw po kang nagrarahay na sitwasyon asin kang realidad na nagbabalik na po kita sa normal. As highlighted by our classification sa alert level, nayaon po sa number 1, alert level 1, na kung saan ang siyudad kang Naga, isa na po ang may siring na classification as a city, hindi po sa rehiyon. Daiman giraray tutugutan ang mga menor de edad na magluwas po alas 10 hasta alas 4 nin maimaaga. Mayo naman nagkontra sa mga miyembros kang sanggunian sa bagay na ini. Mas marahi po sa negosyo na mayo na ng curfew. Totalmente ngaya kang mga nakaking aldaw dahil man talaga stricto
si enforcement po ang curfew hours, except maybe for the minors. Besides, mas magayon po ang negosyo pag mayo po aning restrictions sa movement kan tao, movement kang negosyo. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Kinumpirmar ni MNCCI President Mario C. Villanueva na pinaghihinguhakan sa ilang opisina na liwat maibangon ang sektor kang pagninegosyo sa syudad ning Naga na grabing naapektaran kan pandemya. Kasabay man kaini ang pag-inganyar sa mga negosyante nagsara kang sa indang mga negosyo na liwat magbukas urog na ngunya na nagrarahay naman ang kamugtakan sa syudad ning Naga asin sa mga pagtaraid na banwaan. We are doing it as fast as we can. In fact, in my first month, I just got sworn in last January. And in our first month, we already did our benchmarking in Baguio, in Clark, in Manila, sa Cubo, sa ICP, and other government agencies, sa DTI. And then we went to Dasmariñas, Cavite, looking at the different EPSA zones so that we can see a good starting point. So we are at the assessment stage. Nasaan ba ang ating sitwasyon ng mga negosyo sa Naga? And now we are ready to take the next step, which is to come up with a vision kung anong gusto nating mangyari dito, together with the vision also of our city. No? Pagduhol ng libreng pagkakan sa mga maalay lakad dahil pigpapabura ni Mayor Ed Severo kan Calabanga, Camarines Sur. Uyan sa kuyang report. Bakong araw kan mga nakaaging taon kang nasa normal pa ang nasyon na may mga kanya-kanyang pakuluan mga deboto, may libreng pagkakan, may libreng kape asin man iba-iba pa. Ngunya na taon, dahil mo napigiin kaminar kan alkalde kan banwaan ng Calabanga, Camarines Sur ang magtaon ng pagkakan sa mga gilid ng tinampo sa paabuto na alay lakad. I-discourage me pag in case pag alert level 1 kita by April. So tuloy na tuloy ang alay lakad kasi ano pagkorolayan ta pag alert level 1 lang. Hopefully po mag alert level 1 po kita. I-discourage me po si mga sinaglilibreng goto, kape, i-discourage ta. Kasi ma-draw siya ng crowd naman, may maluwag ka, so may mga close contacts. I-discourage, dahil mi po pinababawal, pero makikiulay po kami na dahil mo na isagibo. Siring man si mga nagtitienda, kaya kung may plano sila magtienda po sa along highway of Santa Salud, i-discourage na po muna para mas maibitaran tan overcrowding. So, iyan po ang mga panuntunan ng karagdagan. Inisubuot parte sa paglikay pa sa COVID-19. Sigun sa alkalde, dahil niya man pigbabawalan ang mga araw kaning aktibidad ang pagtaon ng pagkagan. Alagad, nagtutubod-subot ini na saro ini sa rason kan posibleng maging paagi kang pagkalat ng virus asin magkausa nin pagtiripon kan mga tawo. Mark Mendoza para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Siniguro man ni Alkalde Eduardo Severo kan Calabanga, Camarines Sur na tutugutan na ang tradisyonal na pagtuntun kada aldaw ning pagkabuhay sa Semana Santa. Oras na maibugtak na sa Alert Level 1 status sa COVID-19 ang banwaan nin Calabanga, Camarines Sur. Sa presente nasa Alert Level 2 ang bilog na Camarines Sur hasta sa katapusan kan presenteng bulan. May tunto na mangyayari. May salubong na mangyayari pero very limited lang na mga anghel, may mga extra angels bagay na pigilan. Sa satuyang police report, sa ikaduwang pagkakataon, naaresto kan mga operatiba hali sa City Drug Enforcement Unit kan Masbate City Police Station sa pakikipagkoordinar sa Philippine Drug Enforcement Agency ang suspek na si JP Arsenas E. Borlaos alias Haboy, residente kan Barangay Kalipay, Masbate City. Na-recover sa suspek ang siyam na sachet ning pinagtutubodang shabu, weighing scale, cellphone, gunting asin motorsiklo. Ang suspek ang dati nang naaresto sa pagbalgar kang Republic Act 9165. Sa iba pang police report, bagong edipisyo kang Naga City Police Office mahahaman pagkatapos ba kan eleksyon ngunya na taon. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Reed.
Posibleng pagkatapos na kan eleksyon sa Mayo, mararealisar ang pagpapakarahay kan magkakaparang police station sa syudad ni Naga asin ang pagbalyo kan ibang mga istasyon. Sigun ki Police Lieutenant Colonel Errol Garcia Torena, ang Deputy City Director for Administration, medyo naging busy kaya ang mga kapulisan sa preparasyon ngunya na papaaboto na eleksyon. Alagad pigsyerto kay ni na may mga pagbabagong gigibuhon pagabot sa mga struktura kada mga police station sa Naga. Temporary detention cell, pag nadadakop sa mga station na may itakayan, automatic ay dinadala tayong duman sa mga igwa. One is Station 1, Station 4. So, dyan kayo nga kumahalin sa Station 1, nakakaparano yan. So, kaya siguro nataimigan na pagyaon naman nakaposas pa kasi waiting for sabi kaya na iproseso mo para sa pag-transfer sa Station 1 o Station 4. On bagong building, months ago pa, nagpahiling na sa kuya ng blueprint ang sa tuyang City Mayor, pag-courtesy call ka sa tuyang Acting City Director sa Station 5, na hopefully, makabalik kita naman sa may likod itong sa wing-wing, baga nagigibo na promenade. Itong aayuson baga si Park Kang River naman sa likod. Nagibuhon siyang magayon na sa plaza, Espinage. So, na-i-mention ka sa tuyang City Mayor na magkakaigwan ng lugar duman, madudunitan kita ng daga. But however, nag-isisiri pa mangyayari kita. That's one of the project of the newly installed Station Commander, Station 5, na maayos na yan. Pero, kanakon man naghihiro for that matter, kasi nahihiling ka na ang pangangaipo. Not just Station 5, pati ang Station 3, pati ang Station 2. Although ang Station 2, iba na kitang nag-groundbreaking na kita, yet, hindi ako pagyari kita sa Station 2. So, naapektuhan lang kita kang dakulaw na event na iningon yan sa Mayo. Ang Naga City Police Office Headquarters sa gustuman kan PNP Naga na maging opisina pa man girari kan law enforcement lalo na kan City Mobile Force Company kunin kaso mahaman na ang Resiliency Center sa Balatas nabubugtakan kan bagong NCPO Headquarters. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, natapos na kan subanggi ang political forum na pinagpadrinuhan kang Archdiocese of Cáceres. Kan subanggi, nagharampangan ang mga aspirante sa pagka-congressman kang ikatulong distrito kan Camarines Sur na nagpepresentar kan sa indang mga gigibuhon in kaso saro sa sainda ang maggana. Sa mensahe man ni Father Louis Oxiano, pamayo kan Cáceres Commission on Communication, mas mauog masubuot sinda kung ang mga kandidato na matutupad ang saindang pinagpromesang programa. Naaraman ninda ang mga plataforma asin plano ninda asin nakatabang kami na ipabisto sinda sa saindang tunay na pagkatao. Asin mas mauog ba kami kung an sa tuyang mga kandidatong nagpromesang ngunya na banggi manggana sinda o utubon inda ang saindang mga pangako. Diyan ta po mahihiling ang success kan sa tuyang aktibidad. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayon Street, Naga City. Benny Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.